Penso que hoje uh, assistiu-se aqui a um grande jogo. Penso não, tenho a certeza. Foi um jogo de duas grandes equipas ao nível uh, do top 5 uh, dos campeonatos da Europa. O nosso rival de hoje, o Bazashir Shakir, -Baza -Baza é uma equipa muito bem organizada. Parabéns ao treinador. Uh, do nosso rival, uh, taticamente sempre muito bem posicionada uh, sobre as ideias do seu jogo, tanto defensivo como ofensivo. Mas o, o Fernando Baixo fez novamente um grande jogo, foi uma equipa muito, muito organizada defensivamente. Uh, acreditamos que em qualquer momento podemos fazer golo. E acabámos por ser a melhor equipa na segunda parte. Na primeira parte uh, o jogo foi equilibrado, mas na segunda parte o uh, Fernabartes foi melhor. Uh, parabéns aos jogadores do Fernabartes, parabéns aos adeptos. Uh, e a continuar, quinta-feira já temos mais uma decisão para ver quem é o, o primeiro do grupo, que é muito importante. Vamos recuperar. para que na, na Herkese iyi akşamlar. Bugün büyük bir maç izlettiğimizi düşün, düşünüyorum. Hatta düşünmüyorum, bundan eminim. İki iyi takımın karşılaşmasıydı bugün ve Avrupa'nın en üst liglerinde görülen seviyede bir futbol vardı sahada. Rakibimiz çok organize bir takım. Onların hocalarını tebrik ediyorum. Taktiksel olarak hem ofansif hem defansif anlamda çok iyi pozisyon alıyorlar. Fenerbahçe yine iyi bir maç çıkarttı. Organize, defansif organizasyonumuz çok iyiydi. Ve sahada oyuncularım her an golün geleceğine inanıyorlardı. İkinci yarı sahada daha iyi olan taraf bizdik. İlk yarı maç dengeliydik. Ama ikinci yarıda göstermiş olduğumuz performansla maçı kazandık. Oyuncularımı tebrik ediyorum, taraftarlarımızı tebrik ediyorum. Şimdi Perşembe günü bir maçımız daha var. Avrupa'da grup birincisini belirleyecek bir maç. Bizim için önemli. Bir an önce oyuncularımın toparlanıp o maçta da tekrardan güzel bir... Ben de sen tüm kipers, tüm gülleriz de ekipes türkes. Ama konuşuyorum o Altay. Ve bir um grande guarda-redes. Bir um guarda-redes com muita qualidade. Em todos os momentos do jogo, claro que há, outro, há algum momento do jogo que, que ainda não é tão forte, mas vai ser. Uh, ele também sabe o valor que tem e, portanto, ele tem trabalhado normalmente, tem tido a confiança, não é, não é do treinador, é da equipa, dos colegas e, portanto, ele hoje. Uh, aos 94 minutos fez uma grande defesa demonstrando toda a sua qualidade e toda a sua concentração no jogo porque um guarda-redes de uma grande equipa seja o Fernando seja outra equipa normalmente uh, durante o jogo uh, não vão muitas vezes portanto à, à nossa baliza a baliza Uh, neste caso do Altai, e ele as poucas vezes que interviu no jogo teve bem, isso é que faz a diferença dos, dos grandes guarda-redes. Os adeptos, uh, é verdade que, uh, na minha opinião, não foram justos com o Altai. Uh, tu tens que acarinhar os teus jogadores, não é só quando ganhas. Tens que acarinhar os teus jogadores quando ganhas e quando não ganhas. Porque isso faz parte, não é? Faz parte da profissão dos atletas. Nem sempre os jogadores conseguem estar bem durante todos os jogos. E, portanto, o valor nós sabemos que está lá. Se por qualquer motivo num jogo ou outro não esteve tão bem. Eu, como treinador, não vou deixar de acreditar em nenhum jogador hum, que trabalhe comigo, hum, porque num jogo não esteve tão bem. Hum, e foi o que eu fiz com o Altai, porque sei o valor dele e, portanto, hum, sei que ele ia nos garantir que, que nos ia garantir vitórias, como foi hoje. Garantiu-nos uma vitória aos 94 minutos. Numa única chance, praticamente, que o Baixa Acheir teve de, para, para fazer uma finalização. Porque, segunda pergunta. Uh, o meu colega uh, fala espanhol. Portanto, ele jogou, como vocês sabem, em Espanha. Uh, e, portanto, fala muito bem espanhol. E, portanto, eu não sei falar turco falámos uh, várias coisas e eu dei-lhe os parabéns porque, de facto, ele tem uma grande equipa uh, e pode pensar em ser um dos vencedores deste campeonato porque a equipa está muito bem trabalhada. Altay, Kaliteli e Büyük Ben onun kalitesini biliyorum. Bazı anlarda maçın bazı iç anlarında çok iyi olamayabiliyor ama bunları da geliştirecek. O kendi değerini biliyor. Normal bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Bugün de belirtmiş olduğunuz gibi 90, artıncı, 90 artı 4. dakikada büyük bir kurtarış yaptı ve kalitesini gösterdi. Büyük kaleciler bu şekilde takımlarına maç kazandırırlar. Altay da bugün bunu yaptı. Büyük takım kalecileri maç boyunca çok fazla top gelmediği için maça çok müdahil olmuyorlar. Dolayısıyla konsantrasyonlarını sürekli yüksek seviyede tutmaları gerekiyor. O nadir gelişen ataklarda da iyi olmaları gerekiyor. Farkı yaratan bu oluyor ki bugün de altı için bu şekilde oldu. Taraftarların bana göre yapmış oldukları davranış doğru bir davranış değildi. Çünkü taraftarlar kazanırken de kaybederken de oyunculara sevgilerini göstermeleri gerekiyor. Bu mesleğimizin bir parçası. Her zaman her maç iyi olmanız mümkün değil. Ama oyuncunun değerini biliyoruz ve iyi olmadığı zamanlarda da ben hoca olarak onlara olan inancımı hiçbir zaman kaybetmiyorum. Altay'da da bunu yaptım. Ben onun değerini biliyorum. O bize biliyordum ki çok maçlar kazandıracaktı. Tıpkı bugün 90+4. dakikada yapmış olduğu gibi rakibimizin ender geliştirmiş olduğu ataklardan biriydi ve çok iyi bir kurtarış yaptı. Maçtan sonra meslektaşımla konuştum. Kendisi İspanyolca konuşuyor. Bildiğiniz gibi İspanya'da oynadı. Ben Türkçe bilmediğim için İspanyolca konuştuk kendisini tebrik ettim. Çünkü çok iyi bir takım oluşturmuş ve ona bu ligi kazanan hocalardan biri olabileceğini söyledim. Gerçekten iyi çalışmış, iyi organize olmuş bir takımı var. Devrim Bey.